lamsok laimani? Tini chwng current mayani bagwi oro lama ma kasulaikha. Tini oro jaga wngkha Montri Daspara. Chwng tini twi maya, chini current kwrwini bagwi chwng twini bagwi belai kheno obab. Tini chwng 5 din wngkha chwng current ekdom chini parao current se sogwiliya, twini bagwi emon jat khe chini kuno subida se kwrwi, twini mungsa chini nungthai pusinto kwrwi kha. Hinkhe chwng phungni emne diborni 11ta ni simi chwng oro lama kasumani tak 4ta rok kakhana. Hinkhe tak porjonto kuno chini solution maya kho. Hinkhe chini kotor rok bo phaibaijak, haiphano chini kuno current phai, line thik khaijak, thik khaiphano tak porjonto kuno khoj khobor kwrwi kho. Phaio, kisa half khe phaio, omo half bai no chwng kuno chini current chwng asole main le twi se nango. Twi nangmani bagwi chwng current nango. Haini bagwi half phaibo chini kuno jaga chukya. Bo kwrwi bo chugo, tongwi bo chugo. Omoni bagwi chwng current full nango. Current ni bagwi chwng jekhe phano tini ni bisingo chwng bebostha nango. Tini ni bisingo chwng current mankhe se chwngbo chini current ni bagwi chini solution tini khai rokha hinkhe chwng lama rosanai. Department ni borok phai norokno tamo kok kwchar kha ba tamo saka? Department ni borok phaikha, phaikhe kwchar kha borok swnamnai hinwi saka. Haiphano tak phano swnam maya kho borok, tak phano kuno swnamwi, swnamya sini se borok rosadi hinwi chono saka. Haiphano chwng mai current maya sak, chwng rosaya, chwngbo sai rohorkha bongno. Chwng current job je porjonto chini nogo current thangkhe, current ekdom twi rok sarung mankha hinkhe, boni pore se chwng tini rosana hinwi chwng salaikha. Hinkhe main asol main hinkhe chini supply line nango. Supply main asol supply nang thangkhe se chwng joto supply ni para suda se supply bai supply ni upor se nirbhor wngmani bagwi chini bagwi current supply line jekhe phano tini bisingo chwng nango. Nini bumung? Ani bumung Pinky Debbarma.